Осы жұмада. Осы жарысты өткізудің бізге пайдасы, пәлсапасы болу керек қой. Ешкім бұл жерге бір бойын босқа салып, жалпы Алматыны көріп кету үшін ғана келейін деп отырған жоқ. Қазақ универсиада әлем назарын өзіне қалай аудара. Тек қана біз табатын бір ақ нәрсе бар, ол мемлекеттік абырой. Қоғамдық кеңес. 30 мың қонақ, 2 мың спортшы дайын ба? Мұрат Әбеновпен бірге.